Kuna mse fulani kwa life ashaniambia ati nina kwenyu na venye mnaka kitu, nani atakuja saidia mwingine. At the moment nikafeel vibaya sana, nikakasirika. Lakini after miaka imeenda, juzi tumekutana na yeye. Akaniambia nimokole chwani. Bidi nimpige dhao. Mseba kama amepiga magoti na kuambia. God halali kwa mtu. Sipendi kutangaza watu lakini huu lazima. Kuwa funzo kwako na kwa wengine watu kama wewe. Na ukienda kupatia story yangu raundi hii, enda uambie. Mali walikuwa wanategemea to fail, God aliingilia kati kashindikana. Enda uambie. Siku hizi si kujisikia tu mtu wangu, hata kiburi niliongeza. Mimi ni mtu kujitegemea na nikikosa siweki lawama. Enda uambie. Wache ukaa mbali sana, season yangu. Movie ndio inaanza. Enda uambie. Mimi nenda huko nivunjike mkono alafu nikuje nikule pesa yangu nikijificha. Lazima muone, lazima mjue mnateseka na mimi am on the bag. So yeah, there's no such thing as bragging. Kama una, mimi niko nayo na una. Enda sikia vibaya huko. Word of the day, hang around wasi wenye na win, ndi hata ukiwaambia achievements zako ama wins zako haikai kama bragging. Yes, hang around people who are winning so that your wins don't sound like bragging. And remember, kama hiyo circle yako haikusaidii kugrow, kulearn ama kuwin, then it's not a circle, it's a cage. Learn and master the beautiful art of exit. Talk hapo. If you don't know what to believe, if you don't know what to trust, believe in yourself. Trust in yourself. Believe that you are going to be very successful. Believe that you are going to break all those generational curses. Believe in yourself. Root for yourself. Root for your freaking self. See you at the very top.